Асхыл шиірінде Гишон 2015 жылының жарымына басылған газета журналының саны бүгінгі күнге 10 мыңнан аспырша. Анзы пылтырғыздан салы 1 мыңын емес асқындағы. Асхыл Саймандағы почта 9 жыланын жылдың жылға тұрғылшытқан өн көстейдек, 6 жыланын хакас тілінен сақшатқан газета пазындырыр болша. Бүлгі шарым жылыға дей қабыр газета 73 күзі басын салды. Басын маны басшы бұқсан, талар түшін алырды. Үшілді, кізіласты, Полтаковты, Усиесті, ну көп өз асықсы, асықшы, пазылықшы, Катанна, Палкамастай, в общем, көп көзі пазылықшы асықсын. Ну и пасаларын, а пасаларын да көптен емес. Хайды жоқтапшы ұстық жыл кізі, анзы жонның маң жоқ тұзы Пашатханынан палғалыстығы. Газета жақсы пасылықшылар өнінде күскуді. Күсізін бұл те време, түрдай жақ. Ачайғызын, сүрдайғызын, чүн Зигде признан имам тухстар ки педа гарота тухстар анан пакос варсен тан фазада хамиздер. Но има писан брачен ман име уговаривал про име. Анзе чиктан немас хабар газетанын редакциясы республиканын почта тогончулары арасында марак шарла басхан. Газета чонны кем көп пазнышалар ага акшылы сыйык. Пастагандык марынын чеңсизи Казанов калдагы почта тогончусу болуп басхан. Амды экинчисинин ады нашыл алынды жарлалар. Шешокчарай керек марах салтар нидерінді санға алышы, почта 900-дің бір саңайғы шарым жылға газета пас салған кызларының саны.